Radio Mundo. Pepito, mi corazón. Pepito, Pepito de mis amores. XERPM FM 103.3. Transmitiendo desde el piso 38 de la Torre Latinoamericana. Una emisora de Organización Radio Fórmula, México. Serenata y poesía. La música que llegó para quedarse. Buenas tardes, presentamos la segunda superemisión de Beatlemanía. Radio Variedades. ¿Qué voy a hacer? Porque ya sé que no me quieres. La discoteca de la gente joven. Radio Capital. Oigo Radio Capital. Si tú me quieres, dame una sonrisa. Si no me quieres, no me hagas caso. Pero si ahora tú me necesitas, lo tengo que saber. Radio Universal 107.3 en FM. Canal 58 se detiene un poco y echa un vistazo hacia atrás, hace algunos años. Tú eres lo más lindo de mi vida, aunque yo no te lo diga, aunque yo no te lo diga. Tu suegra llegó. Mi suegra llegó. Tu suegra llegó. Mi suegra llegó. A mi casa llegó. Buen rock esta noche en Radio Fórmula FM 103. Vuelve a mí, dulce bien, que bien sabes que te espero.